pengertian salaf. Salaf dari sudut bahasa Arab. Salaf dari sudut bahasa Arab, kata Syekh Salim ibn Aid al-Hilali, tadullu ala man taqaddama wa sabaqa bil ilmi wal iman wal fadli wal ihsan. Maksudnya yang diartikan dengan salaf dari sudut bahasa Arab adalah sesiapa yang mendahului kamu, lebih daripada kamu, lebih daripada kalian, dari sudut keilmuannya, dari sudut imannya, dari sudut kemuliaannya, dan dari sudut kebaikannya. Jadi ini arti salaf di sisi bahasa Arab, seperti yang dinyatakan oleh Syekh Salim. Kemudian beliau membawa beberapa bukti perkataan ulama-ulama lughah, ulama-ulama ataupun kita katakan sebagai sastrawan Arab, seperti Ibn Manzur rahimahullah di dalam kitab beliau yang terkenal Lisanul Arab, Lisanul Arab, sebagai bukti menyokong perkataan Syekh Salim ibn Aid al-Hilali. Sidang hadirin, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kemudian Syekh juga membawa sabda baginda sallallahu alaihi wasallam kepada anak baginda Fatimah radhiyallahu anha. Seperti yang diriwayatkan oleh Al-Imam Muslim, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Fa innahu ni'mas salaf ana lak." Ana laki. Maksudnya sesungguhnya semulia-mulia salaf adalah aku untukmu. Jelas Nabi sallallahu alaihi wasallam mendahului Fatimah pertama sekali dari sudut usia baginda. Nabi sallallahu alaihi wasallam jelas mendahului Fatimah dari sudut keilmuan baginda. Jelas mendahului Fatimah dari sudut kemuliaan kedudukan baginda. Jelas mendahului Fatimah dari sudut kebaikan, keimanan yang ada pada baginda sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini menunjukkan bahawasanya perkataan salaf kita menyebut. Bahkan di Indonesia perkataan salaf saya rasakan di Batam ini yang saya dengar bermula daripada saya tiba semalam, orang sudah menyebut dakwah salaf di sini, dakwah salaf di sini, kuliah salaf di sini, kajian salaf. Di Malaysia kita tidak menyebut kajian salaf, kuliah salaf, tidak. Karena masyarakat di sana perkataan salaf itu masih bahaya. Karena salaf ini dikaitkan dengan pelbagai keras, ganas. Tetapi saya tidak lihat di sini seorang pun yang ganas gitu, tidak ada. Keras, tidak. Jadi sidang hadirin tuan-tuan dan puan-puan sekalian, perkataan salaf inilah yang sepatutnya kita sebarkan perkataannya. Kita gunakan perkataannya. Kalau kita di Malaysia kita gunakan perkataan as-sunnah. As-sunnah. Bahkan sebahagian daripada manusia apabila mereka mendengar perkataan Alkitab was sunnah, kadang-kadang katanya as-sunnah ini Wahabi. Juga jadi apa perkataan yang perlu disebut wallahu alam. Akhirnya para asatidzah kita sekarang kebanyakannya menggunakan perkataan Al-Quran dan Al-Hadis. Al-Hadis enggak apa-apa. As-sunnah itu Wahabi. As-salaf itu keras. Sidang hadirin tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Jadi itu kata Syekh Salim dari sudut bahasa Arab. Adapun pengertian salaf dari sudut istilah syar'i. Apabila para ulama, para imam menyebut perkataan salaf, mereka mengartikan dua perkataan, dua perkara. Perkara yang pertama, salaf dilihat dari sudut zaman. Kedua, salaf dilihat dari sudut ikutan. Pertama, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, salaf yang dilihat dari sudut zaman. Di mana seperti mana yang kita ketahui, baginda sallallahu alaihi wasallam merupakan imam bagi salaf.
Dari sudut zaman, baginda sallallahu alaihi wasallam mendahului kita. Kemudian generasi yang datang, yang muncul, yang hadir di sisi baginda sallallahu alaihi wasallam, yang terdiri daripada para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Dalam hadis yang kita sebutkan semalam, yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari, khairul qurun qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Semulia-mulia generasi adalah generasiku, yakni aku dan para sahabatku. Kemudian yang menyusul selepas daripada mereka, kemudian yang menyusul selepas daripada mereka. Jadi ini dari sudut zaman, generasi ini dikenali sebagai generasi salaf. Zaman ini, generasi kita pada hari ini, dari sudut zaman tidak dinyatakan, tidak dinamakan sebagai generasi salaf. Mengapa? Karena kita melihat kepada pengertian salaf yang kedua. Salaf dari sudut ikutan, menjadikan salaf terdahulu yang mendahului kita dari sudut keilmuannya, kelebihannya, keutamaannya, keimanannya, menjadikan mereka sebagai ikutan kita. Maka kita pada hari ini layak, berhak menggunakan perkataan salaf. Kerana kita mengikuti mereka, kerana kita mencontohi mereka. Bagi sesiapa yang menggunakan perkataan ini, tetapi sebenarnya dia tidak mencontohi salaf, dia meninggalkan petunjuk salaf, tanggalkan perkataan tersebut daripada dirinya. Sekarang ini, apa yang berlaku pada hari ini, penggunaan perkataan salaf, salafi ini cukup banyak. Penulis-penulis, tokoh-tokoh namanya Muhammad As-Salafi, Ali As-Salafi, As-Salafi, As-Salafi. Yang mana terkadang ada di antara mereka yang menggunakan perkataan As-Salafi, tetapi bukan Salafi, salah pergi. Ini salah pergi. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ini yang perlu kita fahami. Perkataan salaf tidak ada masalah untuk kita gunakan. Kita gunakan kepada diri kita supaya kita sentiasa memikirkan untuk mencontohi, untuk mengikuti salaf terdahulu dari sudut zaman. Karena itu Asy-Syaikh Salim Aid Al-Hilali apabila menterjemahkan perkataan salaf dari sudut zaman, beliau mengertikan sahabat. Sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Mengapa? Karena para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, generasi mereka, generasi yang dipelihara oleh Allah dan Rasul. Mereka melakukan kesilapan, Rasul memberi teguran. Jika Rasul tidak memberi teguran, Allah subhanahu wa ta'ala turunkan wahyu. Mereka generasi yang terpelihara. Kita pada hari ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita melakukan kesilapan, kita melakukan kesalahan, kita melakukan syirik, bukan kita, orang lain. Mudah-mudahan insya-Allah. Melakukan bid'ah, khurafat dan sebagainya. Siapa yang menegur kita? Siapa yang memperbetulkan kita? Nabi sudah tiada. Wahyu sudah dihentikan. Oleh kerana itu generasi sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, generasi yang terpelihara. Maka apa yang perlu pada kita pada hari ini, memupuk semangat, cintakan para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Berusaha mengkaji, membongkar ilmu-ilmu mereka untuk kita praktikkan di dalam kehidupan kita pada hari ini. Jadi orang yang membelakangi para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, mereka sebenarnya golongan yang membenci salaf, bukan golongan yang mencintai salaf. Karena sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, mereka adalah salaf yang sebenar-benarnya dari sudut zaman. Wallahu a'lam. Jadi itu kesimpulannya perbahasan yang pertama, yaitu tentang pengertian salaf. Yang mana perkataan salaf kita nyatakan di sini merupakan